Matv^taai 1403 wuov pin sou, yietc naaiv nyei zaang. Yie doqc nzaangc jieqv ndaangc. Yesu zuqc mienv nyei hungh seix. Beiv mangc Maako da'1 zaang 12 yiemc, da'13 zaang, Lugaa da'4 zaang da'1, da'13 yiemc, da'4 zaang da'1 yiemc. Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh ziouc dorh ninh mingh deic-bung-huaang zuqc mienv nyei hungh seix. Da'2 yiemc. 40 hnoi 40 muonz, Yesu zei maiv nyanc haaix nyungc, hnyouv ziouc sie aqv. Da'3 yiemc. Mienv nyei hungh ziouc daaih lorz ninh yaac gorngv, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Yesu gorngv, da'4 yiemc, Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv hnangv. Nyanc hopv yungz maengc hnangv. Mbienv nzuonx bung oc. Mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Da'5 yiemc. Mienv nyei hungh ziouc dorh Yesu mingh cing-nzengc nyei dorngx, zingh Ye^lu^saa^lem, bun ninh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv hlang jiex nyei dorngx. Da'6 yiemc. Gorngv mbuox ninh, Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, biu njiec gaax, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh goux jienv meih. Ninh mbuo ziouc longc buoz bouh jienv meih, mv baac maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Mv deix waac naaiv se wuov mienv nyei hungh gorngv mbuox Yesu oc. Da'7 yiemc. Yesu dau, Mv baac Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, Maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Yesu dau wuov dauh mienv zoux nyei gong oc. Da'8 yiemc. Mienv nyei hungh aengx dorh Yesu faaux norm hlang haic nyei mbong bun ninh mangc lungh ndiev maanc guoqv yaac mangc maanc guoqv nyei njang-laangc. Da'9 yiemc. Mienv nyei hungh gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv bun meih. Da'10 naaiv oc, Yesu aengx dau oc. Da'9 naaiv mienv gorngv nyei waac. Da'10 naaiv Yesu dau wuov Saadaan oc. Yesu ziouc dau, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. 11 yiemc. Mienv nyei hungh biaux mi'aqv, leih nqoi Yesu mi'aqv. Mienv nyei hungh ziang naaic leih nqoi Yesu mi'aqv. Fin-mienh ziouc daaih liuc leiz Yesu. Jangx jienv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, Yesu yaac zuqc mienv seix. ninh, mv baac ninh hingh mi'aqv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh yaac Saadaan oix dorh ziex nyungc nyei za'eix daaih nduov mbuo, seix mbuo. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv Ging-Sou nyei waac hnangv Yesu nor, zuqc hnangv Yesu nor dau deix Saadaan oc. Mbuo jangx jienv mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv norm hoc-dauh ninh gorngv, Yesu yiem Gaa^li^li Saengv jiez gorn zunh doz. Beiv mangc Maako da'1 zaang 14 yiemc taux 15 zaang. Lugaa yaac dongh deix waac oc, da'4 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc, dongh deix waac gorngv. 12 zaang, Yesu haiz gorngv Yo^han zuqc wuonx loh, ninh ziouc mingh Gaa^li^li Saengv mi'aqv. 13 yiemc. Yesu maiv yiem Naa^saa^letv Mungv, ninh mingh yiem Kaa^mbe^naa^um Mungv, Gaa^li^li Koiv dorn-hlen, Se^mbu^lun caux Napv^taa^li Deic nyei gapv-jaaix dorngx. 14 yiemc. Hnangv naaic cuotv daaih se weic bun zinh ndaangc tengx Tin-Hungh douc waac wuov dauh I^saa^yaa nyei waac doix nzengc. 15 yiemc. I^saa^yaa gorngv, Saa^mbu^lun caux Napv^taa^li Deic yiem wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih, dongh mingh koiv wuov diuh jauv, se Janx yiem nyei deic-bung, Gaa^li^li. 16 yiemc. Yiem hmuangx gu'nyuoz nyei baeqc fingx zungv duqv buatc domh njang. Yiem zuqc daic nyei dongh linh gu'nyuoz wuov deix maaih njang cuotv daaih ziux jienv ninh mbuo. 17 yiemc. Yangh naaiv mingh Yesu jiez gorn zunh doz. Ninh gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv aqv. Nor hoc-dauh Yesu heuc biei dauh mienh daaih zoux sai-gorx. Beiv mangc Maako da'1 zaang 16 yiemc, 20 zaang, Lugaa da'5 zaang da'1 yiemc taux 11 yiemc. 18 yiemc. Yesu yangh jauv gan Gaa^li^li Koiv dorn-hlen mingh, buatc maaih i muoz-dorn ninh mbuo zoux zorqv mbiauz nyei mienh yiem wuov koiv borngz mbiauz. Maaih dauh heuc Simon, aengx maaih norm mbuox heuc Bide, caux jienv ninh nyei youz, Aan^ndaa^lu. 19 yiemc. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo daaih gan yie oc. Yie oix njaaux meih mbuo lorz mienh hnangv ih zanc meih mbuo lorz mbiauz nor. 20 yiemc. Ninh mbuo liemh zeih guangc ninh mbuo nyei mungz gan jienv Yesu mingh aqv. 21. Yesu jiex mingh deix aengx buatc Se^mbe^ndi nyei i dauh dorn, Yaagorpc caux Yo^han. Naaiv deix i muoz caux ninh mbuo nyei die yiem wuov nzangv liuc leiz mungz. Yesu heuc ninh mbuo daaih. 22 yiemc. Ninh mbuo liemh zeih guangc. Jienv ninh mbuo nyei die guangc jienv nzangv gan Yesu mingh aqv. Yesu zunh doz yaac zorc baengc. Beiv mangc Lugaa 6 zaang 17 yiemc caux 19 yiemc, 23 yiemc. Yesu mingh gormx Gaa^li^li Saengv, yiem ninh mbuo nyei wuic dorngh njaaux mienh yaac zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Ninh yaac zorc longx zuangx mienh nyei nyungc-nyungc baengc. 24 yiemc. Yesu nyei mengh dauh sing buangv Silie Deic-Bung, mienh ziouc dorh yietc zungv baengc mienh daaih lorz Yesu, se dorh butv nyungc-nyungc baengc caux zuqc diev mun nyei, zuqc mienv muoqv nyei, butv dungh ndin nyei, caux butv baengc-mbai nyei mienh daaih. Yesu yaac zorc longx ninh mbuo. 25. Mienh camv haic gan jienv Yesu mingh. Maaih deix yiem Gaa^li^li Saengv, maaih deix yiem Tatc^mbu^li Saengv, maaih deix yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, maaih deix yiem Yu^ndie Saengv, aengx maaih deix yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx gan jienv Yesu mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv chia sẻ oc.